a bhar in fáilseróid, seo Máirín Nic Eoin, duine go de bhuarscoláirí na Gaeilge, litríocht na Gaeilge go háire sa lá atá nniu bhain, agus tá tar éis cúpla alt an simúil a scríomh Máirín margheall ar téimi ecolíocha sa litríocht, i Ollscoil agus filíocht agus mar sin de na nua Gaeilge. Mar sin a bhórín an féidir leat beidir a chuir síos doing go bacht na téimi aon tú i litríocht na Gaeilge sa lá atá nniu bhain, agus cén tábhacht a bheoh acu do dhaoine agus do phobal áitiúla a bheoh ag gníomhú ar son na timpeallachta. Well, beidir go dosa mé leis an darda ceist agus díreach le rá gur dóilm gur achfainn atá sa litríocht a spreagach daoine. Agus is dóilm go bhfuil anna asacht faoi chóirsaí timpeallachta, faoi chóirsaí náidir go generalta le fáil i litríocht na Gaeilge. Níl mar rá nach bhfuil sé ar fáil i litríocht eile, is dóilm gur rud é bhfuin leis an litríocht trí chéile, ach tá sé anna láidir i litríocht na Gaeilge. So tá an dimensions dara an, ma hen tú siarhad sa litríocht, an litríocht is ása tá againn. Tá pléir an dúlra, tá na fili agus na scéalaithe ag taringt ar an dúlra. Tá an dúlra mar chuid an scéal agus tá sé mar chuid den bhafaracht a bhainean leis a go a gurinn siad síos ar héal an duine. Agus leanann tá sé sin ar fáil filíocht, tá genre omlána a bhainean leis an tíorthach mar hampla an din seanachas. Agus an din seanachas buineann sé go dlú leis an nGaeil idir an áit agus an duine agus an teanga, mar tá scéalta ag baint leis na háiteanna. Agus cé gur genre anna ása é sin, tá sé fós anna bheo is é her scríbhneoirí comhaimseartha. Tá dán álinn ag nualann í ghóna leis an tidal ag tamáint siar, agus tá sí ag tamáint siar ina glúisteáin ag dul thar an gunnar ag dul síos go curcaghine, agus deir sí sa dán labhrainn gach cúine den leithine seo liom ina teanga féinig, teanga a hiigem. Agus tá dán anna himúil mar leanann sí ar aigean sin, agus luann sí riint na scéalta, ach níl sí ag rá gur féidir leis an duine breanúir an tíorthach agus é a léamh agus an sin tá job denta tá an scéal arolalas agam. An rud atá sí rána gach uair tá scéalta eile ann. An rud atá sí rána ar íre ná go bhfuil an tíorthach héin an timpeallacht isiciúil go bhfuil sé scéaltach mar go raibh daoine ann agus go raibh samhlaíocht an duine tréis dul a bhaim ar an tíorthach. An tíorthach fisiciúil nádartha tá geisteacha freisin seachas an tíorthach tógcé. So tá an rud anna ása ach anna cháimseartha freisin. Gné eile de a bhaineann beidir le gné na polítíochta sa lá tá neothán ná go bhfuil comhán dúlra anna láidir mar suirt vótíf i litríocht na Gaeilge, agus bhín na céad bliain ann ina raibh filíocht volta á scríomh do dhaoine a raibh an chuacht folitúil a có, agus ceann den na mótíf an na lárnacha sa filíocht sin ná nuair a bhí an rí ceartú an tíiseach ceartú réim go raibh an dúlra thorthúil agus go raibh flúirse sa tír, go raibh gael idir an folítíocht a bheith gceart agus an dúlra bheith gceart. Agus nuair nach raibh an rí nó an tíiseach ceart ann, bhí an dúlra ag gléach arás ag labhairt dar líre leis an duine I déir mé dúiltacha. Agus sílam gur, well, ní go síla mé ach tuigim gur rud an thar a bheith politúil é sin, agus tá buinte é sin is dócha freisin le cuasaí an léon agus an Gaeil idir an chuí a riartar an timpeallacht. Agus an timpeallacht hain a bheith gléach arás nuair nach bhfuil an riire sin á dhéanamh i gceart ag an duine. Rud Bhéarla, tá is dócha sa litríocht is faoinse an litríocht na Gaeilge go mór freisin ó thaobh flúirse téirmí agus díreach ólas faoin taobh tír agus ólas faoin bhíorúlra. So tá na focail ar fad a chuir an duine ar na hanmhí ar na héanlaithe ar na gnéithe agus na helementí agsúla den saol nádúrtha. So tá sé sin go mór i gceistán. Agus an chuíonn sin ar úsáid fili agus scéalaithe thar na blianta
íomhána ón saoil nádúrach an chuirsí sa dhéanamh rudí eile nós an grá déanam mar hampla an áileacht dhaine an chomperáid a rinne siad an chuí ar hagar siad. So go raibh an dárad fitte fuite ina chéile. An sin nuair a thógan muid an scéal an nuas go dtí ar linn hain. Is tóilm rint den scríóirí cóimseirthe tá scríb san Gaeilge agus tá gom goil se seag tarla dangaí ar a freisin. Tá siad ag brenneir na rudí seo ar bhealach beidir níos fesaí ná mar a bhí na scríbnóirí anna lód sa méid godigan siad go bhfuil géir chéim ann inis. So go bhfuil sort géir chéim éráid a géir chéim na timpeallacht a cuasaí trúalaithe díthú spéicis agus rudí mar sin. Tá na rudí seo ag techan tosaigh mar héamaí politúla an de péin seachas mar chuid an trealamh sort litirthe. Agus is tócha gur faoin na rudí sin a bhí mé héin ag scríb beag ganín beag le déanaí ach cinnte tá níos mó criticóirí freisin agus léthirí ag tuairt na rudí sin faoi dara. Agus tá níos mó den chinál sin scríbhneoireachta á dhéanamh inis is hOllamh le tamil nuas. Agus braham héin agus tá sampla áirithe ann is dóir a léiríonn é seo. Go bhfuil feasacht ar le ag scríbhneoirí na Gaeilge maidir le cuid na ceistena seo, mar go bhfuil siad feasach freisin gur ceist é comhlíochta ceist na tanga hain. So go bhfuil an rud atá leochalach bíoch an rud sin ina element chultúr nó in element nádúrtha. Go bhfuil na dárad sin cenál ag cóha chéile. Fecinn tú é sé ar chailí hearcaí mar hampla Tá annach chuid tagartí den dúlra ina héir siúd. Ach tá rudaí atá scrífa ge freisin a bhaineann go dlú sort le díthú na tanga agus fecinn sé gael idir an dárad. Agus uaireanta is sort mafar, seanna bhafar é an tobar a bheith imithe in níisc mar hampla tobar na tanga, tobar an chultúr, tobar an taibrach an phobal. Ach bíonn seo a héirú agus siú duine eile ná Biddy Jenkinson. Agus scríb Biddy Jenkinson alt sna hochtódaí in Bhéarla de Irish fhíseán na Stáit agus an téama a bhí an tiideann a bhí ná the loss of poetic habitat. Agus an rud a bhí faoi chabadal ná rudí a bhí ag tarlú san áite bhfuil si héin in na cónaí i gcunta Chilvantáin. Taibracha a bheith á líana agus á níosciú, fáilte a bheith á gur suas ar thaobh an tléimhe. Chun cuireadh a chuineála stig agus daoine a chuineála amach. Dréanacha nó aimhneacha nó srothain sléimhe a bheith á dróú agus á níorú. Go bonúsach an duine ag chuiristeach ar bhealach. Docharach beidir ar an timpeallacht ag chuiristeach ar an bhíontas. Ach an chuir chuir ná the loss of poetic habitat mar go raibh an inspráid a bhí áile i héin an bhíontas sin, go raibh sé sin á scrisa ag an rud a bhí á dhéanamh ag an duine. Agus Hinte is fila I Biddy Jenkinson freisin a bhfuil dáanta scrífacha a héanaing le go díreach sort leis na ceistena seo. So sin cuid na snáhanna eicimse a bhaineann leis an scéal seo. Míle maith go bhhaing tá sé sin anna an sever go deo agus tugann sé go leor lón macnamh doing agus lón léthireachta freisin díríonn sé sin ar thábhacht litríocht na Gaeilge agus an severas thugann sé severas faoi le thugann sé doinge mar éannig an seo agus muidna déáil leis an ggéircéim timpeallachta ach an deircéim timpeallachta mar a bhaineann sé linge an seo ar nuán seo. Mar sin gur míle maith agat gan éirí leat. Plán.